Televidente nos ta para awe na e brug na Picaron. Urataka Center bin direccion pariba. E ta yega na Picaron. Caminda cu den fin di siman un señora a practicamente haya su mes di un incidente cu e no a spera. Un buraco grandi den caminda pone cu e auto a cay den e buraco cu tur un problema serio cu hasta a manda polis cu ambulance etc. Na prome instante. Pero A resultá ku e no tabata heridá, pero su outo sí a sufri daño. Ta un kos kisas no usual ku a pasa aki, pasobra e brùg aki ta un brùg sumamente bieu. E brùg aki ta hopi bieu i ku tempu naturalmente awa ku ta bin djariba for di e roi a pone ku el a kibra e parti abou i kousando tambe ku awe e brùg a bira unu hopi swak. Ya caba djaluna mainta trempan, despues cu djasabra e caso aki a sosode, e personal di DOW y tambe un team completo contratista a yega na Picaron y nos ta bay haya pa bo hay un bista miho kico ta loke ta wordo haci na su momentonan aki. Esaki ta loke a sosode, bo bay haya un bista ki tipo di brug con e material aki ta ta, pasobra e tin un lag di beton y despues santo y despues asfalto. Un sistema, un brug kisas basta bieu e brug aki ta y ta un brug cu ta conecta entre otro e camino cu ta bay pa direccion Parke Arikok. Un caminda hopi usa pa tur esnan cu ta sea biba aki banda of tambe bay den Parke Arikok pa turista etc. Pero tres pa cuater dia mas lo tin un solucion pasobra e personal ta trahando fuertemente Awor aki, pa nan por keda kla den tres pa kuater dia ku e problema ku a surgi unda un buraku grandi den e kaminda, e brug a sak, kibra i ku asta ta tin un outo ku a dal den e buraku aki. Polis a tuma un rapòrt, tur kos a wòrdu traha, probablemente DOW tin un fondo ku lo tin ku bai karga ku e gastunan ku a tuma lugá pa motibu di e buraku i e daño ku a keda pa motibu di e insidente aki. Pues esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo i aki nan bo bai un bista kompleto di tur loke ta pasando na Picaron. Trabounan andando tres pa kuater dia. E ader importante aki ku ta kondusí di Urataka Center bai Picaron pa Parke Rikòk lo keda solushoná. E problema aki ta tras di lomba. Ku kamarógrafo Cornel Jaun, Lalo Spit Andrade pa Telenoticia.